Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Bon siman na mi publico stima cu ta creciendo cada dia mas y mas. Dios bendiciona boso. Awe nos ta na djadomingo dieshete di mei 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Un trahadó aproba. Laga nos cuminsa cu un palabra di orashon. Tata di amor, awe meinta un bes mas, Bo a duna nos e goso, e privilegio pa habri Bo Palabra den santu libertat i pa studia for di dje. Papia ku nos awe meinta, Señor. Laga ku nos por aseptá Bo Palabra pa nos por aplik'é den nos bida. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Dos Timoteo dos versíkulo diesinku, Hasi tur bo esfuerso pa presentá bo mes aprobá dilanti di Dios, manera un trahadó ku no tin motibu pa tin bèrgwensa, ku ta parti e palabra di bèrdat na un manera korekto. Miéntras mi tabata traha komo profesor na nos seminario na Valencia, mi tabata na enkargo di Iglesia Castellón na Spaña. Un mainta, ku e deseo di mantené bon relashon públiko ku e representantenan di otro fe, mi kier a bishitá e obispo di Castellón pa introdusí mi mes komo e pastor nobo di e komunidat atventista di e suidat. E obispu no tabata den e palasio episkopal pasobra e kantor prinsipal di e obispado no tabata Castellón, e kapital di e provinsia, mas bien Segorbe, un pueblo mas chikí den e parti paden. Na Castellón mi a wòrdu risibí pa e vikario di e obispu, un saserdote pasá di moda ku ta bisti sotana, kèp i kabes limpi meimei. E kontrastre entre nos den ofisina di e pastor e dia ei tabata grandi. Ami tabata un hòmber hóben di trinta aña di edat, sin muchu eksperensia den kampo. Mi no tabata bistí ku pañanan kleriko òf kòl, mas bien den un flus. Mi tabata un pastor di un komunidat mashá chikí ku ta reuní den un kas di hür. Mi tabata tin mi Beibel den mi maletin i no tabata papia latin. E vikario tabata tin mas o ménos 65 aña i tabata tin mas ku kuarenta aña den órden di saserdote. E tabata na enkargo di e katedral i tabata vikario di un diósesis ku míles di miembro i sentenares di iglesia. E tabata tin un sotana pretu bistí ku ta yega te na su enkel. Pero algu a uni nos. Nos tur dos tabata representantenan di un vokashon religioso, di un ministerio ku nos ta sirbi ku amor i ku dedikashon. E bèrdat ta ku nos tabata tin hopi kos komun i asina a drenta den e konosementu profundo di eksperensianan personal. Na un punto den nos kòmbersashon, e saserdote bieu a konfesá na mi, Tur dia mi ta sunchi mi sotana. Mi a keda ketu un ratu i a reflehá riba loke mi a kaba di tende. Esta un testimonio! E sirbidó di Dios aki tabata stima, respetá i tabata felis ku su vokashon religioso. Pa e, siendo un saserdote i bistiendo un sotana i kabes limpi, no tabata algu bèrgonsoso, mas bien un privilegio onorabel pa kua e tabata gradesido na Dios. Ta p'esei, e tabata sunchi su sotana tur dia. Pablo a konsehá su disipel Timoteo den Dos Timoteo dos versíkulo 15, Hasi tur bo esfuerso pa presentá bo mes aprobá dilanti di Dios, manera un trahadó ku no tin motibu pa tin bèrgwensa, ku ta parti e palabra di bèrdat na un manera korekto. Ora ku mi a yama e vikario ayó, emoshonalmente mi a bis'ele nos ta sigui ta uní den vokashon i den orashon. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, hasi orashon na Dios awe asina ku E por yuda bo pa ta un bon sirbidó di Su kousa. Laga nos resa. Tata Santu Dios di amor, nos ke pidi bo bendishoná nos trabounan ku nos ta ehersé diariamente pa nos por ta un trahadó digno i aprobá bo dilanti pa nos por kompartí e palabra di bèrdat na un manera korekto na nos koleganan i na tur esnan rondó di nos. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un dushi dia i laga nos ta un trahadó aprobá. Kompartí e bèrdat sin miedu. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.